Tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke pagi tu. Au kira ke tau dikumbai tumu meh aku ke ngenatai cherita keterubah ngagai kita sehari tu laban selalu iya nyu ujung ujung hari tauka taun tu ngalih meh kelemai aku ke becherita. Tang meda pagi tu bisi peluang aku terus. Merindang kita laban udah tu legi nyau bambi ke anak sekul. Nyadi ngambi ke kitai enda mayuh masau peluang kena aku becherita. Aku terus ka merindang kita ngena cherita Mugang ba tusun ke 24. Tusun ke 23 peninga cherita Mugang deleka ka aku naka Mugang iya ke benung berati ke dua iko munsuh iya ke mansut diri ari bilik tengah-tengah berimbai bilik. Munsuh dua iko tu. Iya ga sertai pansut. Pemansut dua iko tu kenu ko cherita tak enggai jauh pangan diri. Endang begemal udah seduai ke pansut ari pintu tadi. Seduai lalu merening ngagai Mugang. Mugang pan merening seduai iya. Nyadi kenu ko cherita laban munsuh dua iko tu meda bala sida nyudah betegaring sebelah ruai. Mayuh iya ke udah betegaring. Lama dua iko tu ngenung berati ke orang ke ngelaban bala sida nya tadi. Tang endang sigi temu iya orang ke beperening enggau seduai nya meh ke. Bendar belaban enggau bala sida dia laban enta nya ke agi demua deh orang bukai din agi bepantap enggau bala bukai. Nyadi seduai iya tak enda chamang-chamang udah ke pansut udah ke merening ninung tudah Mugang. Mugang pia ga lalu beperening enggau munsuh kedua iko nya. Nyadi munsuh kedua iko nya lalu mansang ngagai Mugang kia. Kenu ko cherita begembar seduai nemu nya mansang tega berani nemu nya mansang ka ngeremak Mugang. Laban maya Mugang ke ka nuat ke sangkuh ngagai dua iko nya kenu ko cherita. Seduai ngetu enda ga seduai lalu ka ngerempah ngagai mua Mugang kia. Nyadi meda. Seduai iya ngetu Mugang lalu nanya, Bah! Nama seduai tang ngetu deh? Mansang meh. Tu aku udah tai ditu deh. Pia deh ko Mugang. Angka seduai empai nemu Mugang tu. Kada enda seduai tu ke munuh entua aku enggau nangkap bini aku. Pia deh ko Mugang nyadi ninga dua iko nya ke munyi nya. Ninga Mugang ke munyi nya, dua iko nya beperening enggau pangan diri. Apu. Pia deh ko seduai iya. Tu iya ke ngempu bini ditangkap dek nya akia. Pia deh ko Jimau bejaku enggau Kebing. Kenu ko cherita nya, nyadi meda baka nya seduai iya ingat ke utai ke nama orang ke selalu disebut indu ke ditangkap seduai nya iya Sambai deh. Selalu ngangau ke nama Mugang minta tulung Mugang. Kala ga seduai iya ninga enti Mugang bisi ditu. Nadai seduai nya tetangkap ka aku, pala seduai bisi putus laban laki aku Mugang. Pia deh ko sabak indu nya kala didinga sida iya. Ukai ukai semina Kebing enggau Jimbau taja orang bukai kala meninga laban pengudah samai nya ke dikurung suba selalu iya nyabak lalu sebana ngangau ke apai iya ngangau ke Mugang. Tang ma apai iya kenu ku cherita. Udah mati nyadi samai udah nemu nemu apai iya mati. Laban kebuah samai nemu apai iya mati maya kebing ke nunduk ke samai ngambi iya ke badu ringat lalu ka nyadi ke bini iya enti dek enggai dek pen dibunuh pala dekat pumpung beketo enti dek meda tu pala bala kita iya ke ka nguji ngelaban kami kitu. Pia deh ko Kebing bejako enggau Samai maya Samai ke dikurung. Nyadi betul enda maya nya Samai meda nya laban ke baru dipumpung pala apai iya. Nyadi ke bendar iya, iya ke munuh Giwak. Ukai Kebing tang Kebing nya ngasuh Jimau nya madah ngagai Samai awak ke meda bekenya ngaga pala iya. Nya pia deh ko utai ke dikereja Kebing seduai Jimau. Kenu ko. Nya nama deh seduai kenu ko cherita lalu mansang ngagai. Tudah Mugang iya ke endang sigi udah ngering. Nyadi temansang meh seduai iya kiya. Tak bepanta betumbuk enggau sangkuh ngelaban Mugang siko aja. Seduai iya tubuh dua. Kenu ko cherita tang Mugang enda ngelak seduai numbuk disilat Mugang lanchat Mugang tu. Taja pan sangkuh seduai seretai dua ulih tepas Mugang ditekis Mugang ngena sangkuh iya nya ga. Nyo nyo nyu kepuas sida ke betumbuk kenu ko cherita. Nyau enda entu alah meh bepantap derumah dia. Dia laban mayuh utai ke dikenangi ke Kebing seduai Jimau tu enti bepantap derumah. Laban meda utai ke dikereja Mugang nya enti tiang rumah sida tiang tengah kena pantap Mugang enda eh putus. Tang. Nyau jai ga tiang nya. Pama iya bisi menua kali betimbal kena pantap Mugang. Enda enda ga enting meh. Nyu enda manah meh. Enda putus ga. Kenu ko. Tang. Nyu mayuh utai ke nangi. Laban dikira dua iko tu. Enti sema orang ke nama Mugang nya udah alah. Udah tembu laban seduai legi. Nadai orang bukai nyen berani mansang agi. Tentu iya ke selalu disebut Samai nya raja berani menua sida iya. Legi meh meda raja berani dua iko nya. Pia raja berani siko nya pia deh ko Kebing seduai Jimau nyadi seduai lalu sama ngekechit ke tanah. Kenu ko enda nengah tangga ga pama ga Kebing seduai Jimau tu amat tegal ga seduai nya. Bela ulih ngekechit tinggi rumah orang kelia. Ati kitai kayang-kayang ngekechit tang dua iko nadai kayang tebelanda meh. Ari ruai terus ke tanju, ari tanju tang kechit ke baruh nya. Peda kita. Nyadi nadai nentu nangi ke orang bukai ke bepantap sebelah baruh tu. Agi bisi bala ke bepantap sebelah baruh. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Mugang lalu nitih ke seduai nya. Engkechit ke baruh. Muga tu lalu empai temu ke dini endur ke bing nya ke nyimpan tauka ngelalai ke bini iya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Sedua sida tiga sama. Bepantap da baruh. Nasib amat ga Kebing enggau Jimbau tak enda ngelaban bala Mugang ke bukai tak besaup ke Mugang siku aja. Tang meh Mugang enda entu alah da besaup ke seduai iya nyadi tak enda liat Mugang kenu ko cherita. Laban lanchat diri ga dua iko nya tadi dia meh Mugang tak ngentum ke sangkuh benung nyandih ba pun inya Kebing nya tadi. Tersilat Kebing peda mata sangkuh Mugang nya tadi amat tak laput nyuk atai ba enteran sangkuh. Kenu ko mata sangkuh nya betumbuk ke Mugang ngagai batang inya. Nyadi lekat enda nya ka dichabut. Meda nya lekat ka dichabut Mugang lalu nyintak duko iya, utai nya lalu mengkang dia. Sayau amat sangkuh ngemesai nya, ukai mit-mit nya. Nyu laput dia. Enti chabut belubah ulih nya tang iya chabut nyu belaban pia chabut berumban enggai nyadi enda entu ulih. Nyadi leka ke Mugang, Mugang lalu nyintak duko iya. Nyadi dua iko nya ngena sangkuh. Mugang ngena duko. Panjai meh seduai iya ngan seduai iya ga sangkuh. Tang meh sangkuh seduai iya kenu ko cherita. Maya ke ditumbuk ngagai Mugang tap putus kedua enteran sangkuh seduai iya nya. Depantap Mugang enggau Duko iya nya. Nyadi meda baka nya, nya baru seduai sama bela nyintak ilang seduai iya belaban enggau Mugang. Nyo nyo lama diri sida iya belaban dia kenu ko cherita nyau ka lemai baru hari empai meh munsuh dua iko nya mati laban Mugang. Amat pama munsuh. Tang enti munsuh sengapa. Tembu iya, enda lama Mugang laban. Nyadi leka kitai dulu dua iku nya ke ngelaban Mugang. Diatu kitai nyu ngenang bala sida Mugang iya ke agi bepantap enggau bala munsuh ke bukai enti tadi. Mayuh ga bisi ga munsuh nya tinggal. Kenu ko bisi ke bepuluh iku tang pedih ga sida ngelaban eh. Nyadi meda. Mugang ngagai bala iya. Nya udah bisi lemi tulang bala Mugang dia. Angka enda entu nakal deh. Nyadi Mugang pia ga enda entu ka ngelak ke sida nya ke lemi tulang enggai ke nesal deh. Nyadi pia Mugang bepantap enggau dua iku nya. Maya ke besemak enggau munsuh ke bukai, Mugang perlu nawih ke duko iya ngagai munsuh ke bukai. Munsuh bukai kenu ko cherita tawih Mugang enggau duko iya nya. Tak nadai beleman, enda tau dua, ka dua begembal, putus medua. Nyadi kepuas iya baka nya nyu mimit semimit. Nya baru bala sida ari rumah Banjang. Sida ke ari rumah Intang enggau rumah sida Giwa nya meh. Kenu ko cherita bisi nyamai mimit ukai ukai Giwa, Giwa udah mati orang ke ari rumah Giwa. Bisi nyamai mimit ngelaban munsuh ke tinggal laban nyudah kelalu mimit bisi ngelima iko kini. Tinggal udah tawih-tawih ke Mugang nyadi delak ke Mugang pesaup ke sida iya nya. Mugang tu agi belaban enggau Kebing seduai Jimau. Nyadi kenu ko cherita maya nya dua iko nya nyau lama udah bepupuh ngelaban Mugang siko aja. Dia meh seduai iya lalu siko ari seduai iya bejako, Jimau, uji dek ngelaban nya dulu. Aku ngambi samai nya awak ke meda samai nya legi. Enti iya meda samai nya ka Udah ba ujung duku tua. Enda iya ngelaban agi legi. Pia deh ko Kebing bejaku enggau Jimau. Nyadi kenu ko cherita, Apu, Jimau nama iya tu. Tu kini ke munuh entua aku. Pia deh ko Mugang bejako dalam ati iya. Nyadi kenu ko cherita, seduai iya lalu bepechah, Kebing lalu niki ke sadau sida iya kin. Nyadi Mugang bepantap enggau Jimau da baruh nya. Nyamai agi meh Mugang laban nya siko sama siko. Nyadi tadi dua ngelaban siko taja pa Mugang tu enggai telih. Iya enda ngelak kediri kena pantap sida dua iko nya tadi da silat iya deh nya. Angka enggai madah ke empu kebal nyadi berupai lancat da peda Jimau enggau Kebing tu enda entu ulih kena deh. Pantap seduai tubuh dua. Nya nama reta belanda meh Kebing ke rumah iya lalu nangkap tudah samai iya ke udah ditanchang iya besadau din. Tetangkap iya nya terbaik iya nurun. Ke baruh kia. Kenu ko cherita nya, iya meh datai da baruh lalu betan ke ba tisi baka nya. Kenu ko nya maya ke biang ke ngetan ke iya nya tadi. Kenu ko cherita dia samai lalu ngangau ke Mugang. Neh Mugang temu ke munsuh dua iko tu nya siko nya nama Jimau nya ke munuh apai aku. Nyadi tu ke nangkap aku tu kebing iya ke ngurung aku ngelama tu. Enti sema dek enda tebunuh ke nya aku mati ditu meh mati merinsa ba sida tu enda meh aku tu ka jadi enggau kebing nya. Pia deh ko Samai mati merinsa mih iya sigi merinsa diri beri orang makai enggai meh dia. Enti sema Mugang nya alah laban Jimau seduai Kebing neh uji tak anak nundi diri baka nya. Sema Mugang nya enda tambi ke iya tak jadi meh enggau Kebing anang meh meriza diri. Ukai nya pedih. Tang meh samai kenu ku cherita enggai enda baka nya. Endang sigi amat enggai amat nya. Mati Mugang nya biar iya merinsa dia enda makai. Ku iya nya enda mu pengamat kitai tu laban Mugang ke agi idup. Nyadi meda baka nya. Kenu ku cherita, Mugang nyau enda liat. Nya. Tak. Depan tak iya. Jimau nya tadi. Angka benung Jimau nya malik ngagai Samai ke benung bejako. Laban Samai tadi nyebut Jimau iya ke munuh apai iya. Nyadi tak benung siko nya malik kin kini tedua ke mugang duko iya tadi uhh betul amat tak ngena pego pama pemesai duko mugang nya nyadi terbah Tudah Jimau kenu ko cherita Demal ke Mugang ba pego. Sekali disangka Mugang putus laban ngelama tu menua begemal enti wa Mugang baka nya pan putus meh tubuh. Ukai te semina rekung aja tubuh putus. Tegal pama orang sebut tegal-tegal tu ga orang bisi orang nulung. Tulung antu gerasi baka tulung orang panggau nya meh penegal. Semina kurang mimit nya tang endang sigi amat tegal. Nyadi kenu ko cherita rebah Jimau nya tadi tak enda angkat taja pan pego nya enda putus enda telih tang meh enda angkat. Sekali Mugang nyau berati ke Jimau ke rebah nya tadi. Peda tak nyerau dilah iya. Nya ukai baka ke dipantap. Baka ke dipalo laban Jimau nya pan kebal ga tang demat siko nya enggau duko. Nyerau dilah iya taja pan enda telih. Mati iya. Rebah nya tadi ukai terebah. Manah nya endang rebah mati. Baka ke baka orang ke dipalo dipego deh. Ha baka nya ko empa pemalat pantap tudah Mugang nya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita nyau nadai daya kebing. Meda kaban iya, iya ke selalu enggau ngayau mulau kayau anak ngelama tu endang sigi jimau nya. Nyu baka ke orang ke dikarap ke iya jimau tang mudah rebah laban orang ke nama Mugang. Meda baka nya kenu ko cherita. Dia maya nya tadi lalu ka. Ngeral ke duku ngagai belakang ngagai belakang rekung tudah samai. Pegau meh tu belakang rekung tu pegau tu. Nyadi kenu ko cherita enti dek ngelaban aku bini ditu mati pia deh ko Kebing ninga Kebing tak munyi nya Mugang lalu bejako anang nyu betuai ke urai indu kitai enti sama kering ka belaban ka bebunuh ka pantap enti kitai tak amat berani anang nyu besilat ke urai indu nya. Ukai berani enda tegal pama kitai nyu beterabai ke orang indu. Pia deh ko Mugang. Leka ke deh aja iya nya. Aku tu orang ke patut delaban deh. Pama dek berani nebang, berani mengesan. Dek ga ka naban ke bini aku. Laban dek meh aku tu. Enti semua aku alah laban dek. Tau enti dek ka ngempu, empu dek meh bini ku nya. Tang enti dek enda tebunuh ka aku, anang nyebut diri ka ngempu bini aku deh. Pia deh ko Mugang. Nyadi leka kitai dulu Mugang ke bejako munyi nya. Kitai nyau mering sabai deh iya ke. Dipegai Mugang lalu duko uhh pegai Mugang ga pegai Kebing duko Kebing endang udah ba pego samai. Hii kapa aku nya ka mati idup enda meh aku tu ka jadi enggau Kebing nya pia deh ko samai. Enti deh mati munuh diri ga aku ditu enda meh aku tu ka jadi enggau munsuh nya. Pia deh ko Samai bejaku dia. Kenu ko cherita nyadi Samai lalu ngesai ke jari Mugang iya ke megai iya laban jari kiba. Ukai Mugang ka meh. Jari Kebing iya ke megai tadi jari kiba nyadi duko nya tadi udah dipangai ke ba pego Samai tang lebuh iya ke bejako enggau Mugang meda Mugang nyau ngering diri ka mansang deh kenu ko duko nya enda dipangai ke ba Samai agi nyau kira ka mantap Mugang. Nyadi ta dikesai ke Samai mejari kiba nya tadi ta tebeleka Mugang palung kechit. Kenu ko cherita amat lanchat Mugang tu. No kechit Mugang tadi tedemal ke kebing ba perut benua iya kechit peda Tampulak duko tudah kebing. Kenu ko amat kena perut iya bisi bekau bekau mimit bekau baka sayat engkejuru nya. Kenu ko cherita tu kelia. Nyadi iya perlu nangkap sambai sambai tangkap te lalu bai iya engkechit tisi kin nyor ari iya naban ke sambai enta deh. Kumbai kebing nya tak rari pendapat inat meh. Kenu ko cherita dia meh kebing lalu manjung nadai enda ga asai orang ke nama Mugang. Pia deh ko kebing nya gaya iya orang ke dikarap ke sida iya. Au tang rari kediri lapa deh enti amat kering tegal berani anang rari tu aku agi idup. Laban aku tu pia deh ko Kebing. Ninga Kebing tak munyi nya tadi bala sida. Mugang iya ke bukai, iya ke bepantap enggau munsuh ke tinggal mimit da. Kenu ko cherita bela ngenung magang nyadi enda jugau kitai Iban maya nya. Bala munsuh nya bisi meniga iko ga agi tinggal. Nya laban orang kelia tebeli eh enggai besaup deh. Pama dik udah bepantap enggau siko nya dik aja meh. Enti nya mati dik empu pala nya kebuah sida tu. Ka pedih ngelaban orang. Semadi dik nyu enda talah ke nya nyurut kediri nya baru orang bukai mansang. Uji enti tap besaup nadai sida mayuh amat sida iya. Munsuh tadi teka lima diatu tinggal bisi dua iko ke tiga iko ke nya. Ha laban sida iya. Nyadi kenu ko cherita taja pan maya nya Mugang ngerari kediri. Ukai rari takut nya, naban ke samai nya jauh agi enggai ke dikachau tauka ulih tangkap kebing nya baru. Nyadi besai amat jaku kebing madah ke Mugang nya takut. Nyadi bala sida Mugang iya ke agi bepantap nya tadi. Iya ke laban nya meh bepantap siko ngelaban siko deh dua baka dua munsuh yang tinggal dua ga sida bala Mugang nya laban enggai nyadi berebut kepala deh. Nya eh baka nya. Kenu ko cherita tang ngetu sida nya bepantap tadi ninga kebing nya madah ke Mugang takut bala kebing ke agi idup tadi ngetu nyadi tau benung ngetu meh. Bala kebing ke agi idup nya tadi kenu ko cherita nya baru amat enda jugau kitai Iban enda ngadang tenembal ke kitai Iban nya bala kebing kenu ko cherita peda udah iya tepelipat no nyelepi seputi ke enda putus dua rekung demal ke kitai Iban bala mugang kenu ko nyadi tembu ambih bala kebing iya ke tau enggau bepantap dia. Nyadi tinggal kebing siko aja iya ke peda. Kitai enda nemu ke bisi rari enggau iya ke nadai rari kenu ko cherita laban enda dep padah ke ditu. Tang semina iya ke tinggal dia kebing aja. Nyadi kebing lalu ka mansang ngagai bala mugang iya ke nemu ke bala iya ke tinggal dua iko tadi. Ka mansang kia. Sekali iya meka mansang kia, Mugang udah datai bia dia baru. Enda jauh Mugang kerari nganjung samai nya tadi. Nyadi iya perlu ngua keduko ngagai Mugang. Kenu ko cherita nyadi sekali tu enda chamang-chamang Mugang tu tadi tangkap Mugang. Mata duko iya. Kenu ko, tak sangka kebing nya putus meh jari tunah Mugang. Tang meh mata duko iya nya tadi baka ke tachak ngagai batu ditangkap tudah Mugang. Amat antu ga Mugang tu. Nyo nama deh kechit baru Mugang ngagai batang inyak endur sangkuh iya lekat tadi. Gesimbang iya batang inyak nya kenu ko cherita putus. Batang inyak kenu sangkuh iya lekat nya baru iya nyabut sangkuh iya nya tadi terluit ke atas. Engka nya engka nya baka nya ukai melintang enti iya melintang ngai nyadi luit ke atas nyadi nama deh techabut meh sangkuh mugang iya ke lekat ba batang inyak nya. Nyadi, nyau nyamai Mugang laban iya panjai. Kenu ko cherita, Mugang lalu ngena sangkuh nya ngelaban Kebing. Tang taja pia besangkuh, pama diri ga Kebing tu. Tak enda entu alah iya. Kena mah nya. Pantap iya Kebing kena. Enda ga alah. Mugang kenya ga. Enda ga alah. Nyadi kenu ko cherita, amat ta lebih kurang meh pengering Mugang enggau Kebing tu. Patut iya nyadi raja berani menua munsuh. Kebing tu enti bekenya. Pama pengering Mugang. Lama diri iya ngelaban tudah Kebing. Nyau peluh tusul seduai iya ke bepantap dia kenu ko cherita. Sepi utai te enggai nyadi. Udah meh sangkuh nya dichabut tang meh kena entum ngunya pan enda ga kebing nya mati. Enti tak baka jimau tadi begege laban jimau tadi enda mati pantap iya dipego nyera dilah iya. Tang meh empai dipumpung pala jimau nya. Nya nyadi nyau nadai nemu daya agi. Tudah Mugang meda siko nya tak kebal. Sama kebal, iya ga sama tegal. Iya sigi enda ngelak ke bala iya bukai nya enda minta tulung orang nyin. Enti orang nyin nulung iya sigi mati laban kebing. Laban kebing tu endang amat tegal. Dia meh kenu ko cherita seduai alu bibat. No. Nadai bekena ke duko agi. Selit ke duko. Nyadi sangkuh Mugang nya tadi. Lalu leka ke dia laban ke nyau bibat. Pia mega sangkuh ke bing enda diguna nadai utai baka nya. Enda ulih guna. Seduai lalu bibat. Tebebelat bebelat meh seduai kadang-kadang mugang meh ari atas. Kadang-kadang ke bing ga bebelat deh. Iya meh datai ba sungai din. Seduai lalu labuh ke sungai. Sungai pemandi sida ke biang dia. Nyadi betul endar maya ke labuh ke sungai kin. Kenu ko cherita datai ba sungai ke biang lalu ari baruh lalu telentang lakak-lakak ba sungai. Nyadi mugang ari atas nya nya. Baru Mugang tu ngenyak ke iya. Nadai entu bedaya iya laban ba ai enti dipantai pedih endar rendam Mugang dia. Nya nya lama udah nya kenu ko lalu berebuk idung tudah kebing. Taja pun berebuk agi menya derendam Mugang rendam iya sampai iya amat amat mati. Pia deh ko ba cherita tu suba nyo. Nyo nama deh lama iya ukai ta badu berebuk baka nya aja sampai nadai engkebut asai asai ke nadai udah amat mati. Nya baru iya ngeleka siko nya peda amat mati kenu ko nyo. Nyadi maya ke mati nya lalu tarit mugang ke kerangan. Bangkai nya tadi. Nyadi duko kebing nya agi diselit kia, agi diselit kia ba sarung deh, agi ditangkin. Bisi mugang tu kala ninga cherita orang enti orang nya tak enggai telih. Kadang-kadang bisi petua iya, kadang-kadang sigi kebal. Enda ulih telih ga. Bisi ga ulih tebuka tang laban duko iya empu nyadi mugang nguji. Kenu ko laban mugang udah ga nguji pama duko mugang nya. Jimau tadi pen enda ulih telih laban duko mugang nya pama duko nya. Nyadi mugang lalu narit duko kebing. Kenu ko cherita, iya penguji mantap rekung tudah kebing nya ngena duko iya empu. Amat telih, putus pala rekung tudah kebing nya dipantap ngena duko kebing nya empu. Nyadi iya perlu niki ke pantai. Ngagai bala sida ke agi nganti. Nyadi datai di pantai tadi Mugang lalu ngasuh sida iya ngumpul pala kediri ni pala ka dibai kita gumpul pia diko Mugang. Nyadi kenu ko cherita sida nya nguji ka Mumpung pala jimau laban nya ga orang ke dipeda sida iya enggai telih aja tadi dipantap Mugang pa enda telih tang nyerau dilih agi nyerau dilih nya dia. Kenu ko pantap sida enda ulih pantap enda ulih eh awak ka aku legi aku ngemai pala nya. Pia deh ko Mugang enda ngemai mayuh aku dua iko tu umbas empai aku nya mayuh ke bukai bai kita. Pia deh ko Mugang nyadi leka sida iya nya amat dengah Mugang tadi. Kenu ko cherita nyadi duko Jimau nya tadi tebeleka dia nya tadi telebeka semak. Jimbau nya empu. Duku Jimbau nya ga diambi tudah Mugang kena iya mumpung rekung Jimbau. Peda amat putus. Amat nyelai ga. Nya tajam duku Mugang enda putus ke rekung Jimbau enggau kebing. Semadi duku nya empu alit enda ati sida ke bukai ke meda. Kenu ko cherita sida reda reding netak enda mulih. Nyo nama deh udah nya nyau beterauh panjung sida iya madah ke munsuh udah ambih mati nadai nadai agi tinggal pia deh ko nya iya ke peda sida iya iya ke nadai tinggal. Nyadi ninga tudah samai tadi ninga sida iya manjung madah ke munsuh Rumah nya udah ambih. Sida udah mujur ngalahka munsuh ba rumah nya. Sambai lalu mansang kia. Kenu ko cherita, nyadi bala sida ke bukai enti lalu berunding ka nunu rumah munsuh nya. Anang ngalau iya. Tunu. Pia deh ko bala ke bukai. Sida iya baru ka nunu sambai datai dia sambai nya. Nyau enggau sabak-sabak nyapa sida enda ngasuh nunu rumah munsuh nya. Nyadi meda baka nya tak malik sida iya ngagai Samai nama kebuah Samai tu tak enda ngasuh nunu rumah munsuh tu. Pia deh ko sida iya nyadi Samai lalu bejaku enggau Mugang pala apai pala apai ba tengah-tengah rumah nya ba bengkung ke nya tetengah rumah nya. Nya iya meh nya pala apai dibunuh Jimau. Pia deh ko Samai nyadi meda baka nya Mugang lalu niki. Ngagai endur kebiang seduai Jimau ke pansut tadi peda iya pala iya ke siti baru dia. Nyadi nya meh ke baru agi nya kira iya pala entua iya. Lalu dambi iya nyadi tanya iya ba Samai oh iya meh nya pia ko Samai uhh nya baru seduai iya sida tiga iya lalu ngemai pala nya pulai. Nyadi Mugang maya nya kenu ku cherita ngemai pala kebing, pala jimau enggau pala entua iya. Orang bukai bela ngemai bisi meniga bisi empat empai mayuh munsuh ke mati dia tadi. Tang uhh Mugang pala tiga igi nya aja ke debai iya lalu ngemai bini iya pulai. Uhh nyadi nama deh pulai meh sida iya. Jam kitai penyau ga pulai au peninga au cherita. Mugang ba tusun ke 24 tinggal ka aku ditu iya. Nyadi tusun ke 25 dinga kitai baru bekeni meh gaya Mugang tu ila nya iya udah tebalas ke pemati entua iya. Nyadi pala orang ke munuh entua iya nya udah debai iya au ketas ulit ngena nya ila ila kitai ninga iya. Nyadi sekali tu tinggal ke ditu. Nyadi aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.